said they are okay no rabies yare no say no bronica ne say a tropical disease na be zoonotic zoonotic no enyesa be zoonotic zoonotic deda free tropical mo kan say tropical disease say tropics ne dey say on crow countries bia fall within the tropics bit is a Ghana we are say other areas you go South American so Brazil near umunya wo tropics na adinti ye ne was have fun more no ye nkrama no netanya sayare no we are say it's not only tropical in fact say a neglected zoonotic disease na say we are say fane nyina no say aban bia adwamba sayare wi so say obesimu kwan amana jinsem na titiru no Africa, Asia, and Latin American countries. A honor sa problem no Europa woko European countries in America na any problem sa esan so mudisu emra no omo ahihye no omudisu inte a neglected zoonotic disease zoonotic se yare afimwa etumi ko nipa ho and a friend is zoonotic disease. That's it. And say Matthias say party I can rabies nina area make say krama dama kramabo a virus rabies area no a virus ne deba baba subi ne kotena abonitirim a virus ne deba to say nya covid dia na a viral infection obi say virus into rabies area no so a virus na say krama nya yare na ekwa efa ne nerves no ntinum na enye moja de nerves no na fe akudu na adwemu ti adwenu mu no na san awu bebre efiwa na bedu salivary glands be nintoso e wo yi producing tosio na ba ti efiwa ne sania bantosio no nti sabo ne kawa ntosio no mu no de virus no e de fa de mam nti edu sabre na abone suban sesa se de oya heja no tira ma ye kan say dambo yare se de so ahyehyehye bibi obehu bia na odi echi krama aso otwa bi aha ne ma nsese ondi se bi krama enwe dade ana dua ne suban sesa se de osipo no kra sesa na no efiri ehuru sa na afi okika na sentia yi bosumi di esi ho no se de amekan ye no we ask afa na nyina no especially Africa Ghana nso ye ka ho Opemsuo Latin American country and Asia no enya every year bia no over 70 billion people annually we ask afa na nyina nipa wu e wo rabies ho and de bia no 144 people daily worldwide. It's just a 10 minutes biano obi wu ewo ekrobi so a rabies na ekun na ewo anu edru the vaccine ya de bomu ban ye betumi abomu ban etu ase kra enti no asese ye nkan wasem na nkrofo enti no mu hu asede a omu so esese omu ye anase ko ba se ukwe unye bia ekwan a wo so betumi afa so a ubenya nkwa esan say ye wo vaccine wo ye betumi de tu yare ase meda wase pam nim say na mo ha de ye nkomo ye nkwa wie no ne hu kwampa fa so a obenya bia obetumi aboama eto ase na enye doctor mebabudu nkwa ne bae abramo foreign so ha no veterinary technologist go for it I am froze go for it ebika kodwa na akwamna kwame for ko ni de obeje gone yenhwe unse ye kan Dr. Abudu kan no kase aboa ne kawa nintasue no famutimi eyewo kwam eno kwan wodo in the first place kraman kwan na rabies timi fa no so ebeye yana a virus there. But I said doc kind of person because apart from kramanya virus no now unfortunately ebi o kanipa wo dia no you any other pet be
and any other animal beer Otimina rabies nibiana. Aja Obama will nick my uncle be on so craman, but ne ebia your other petty beer a bibitriana, send and also 170. Yo, that's Spania Conya, dear mammy. Dear Tierney say mammy Dika Kaino. Say rabies no, a virus na deba. Na enye krama nkwa na betimi desire no afa so amani pa enye bi na emum eye mmoa bi a omumu jemu ehye ani e ka say warm blooded animals ana say mmoa omuwo achiri bremu omuwo vertebrate wo omochi no saa mmoa ni nyina betimi e de isayare no ama wo nipa no aboa bi a wo kasesa na chi no saa aboa no e warm blooded animal nti why say nipo sa nti eye aboa bi te say okra we say adre kraman titru na omode manipa bebre pa e ka enipa omonya rabies ni bia kraman pa na tade ma be 99% dey free en kraman hono e be den so be te say adre aka obi sa say nantwi kura amputimi nya bi udwan aponche omunyina timinya wo abremu musesa na chi bremu kasesa na chi bia no etimenya yare ni bi nti sa nti nye se eye yinkwa kraman nkwa na betimi nanso no se e ka se kraman ni nya bia enamso mo betimi de akokeka emmoa ni bi se preku udwan onze ka se o sayre ni chini po kekra ade bi obuhu bi opeso onye den onka bibi twam kura na no peso onchisi ade kro no tiene nam so e ma samwa na aka no so no enam so mo betimi enya sayare ni bi nti so munya bi a ntasuo no enye no nko amu keke no betimi da bi okra ode ne more etiwa sense yare ne ba wa keka ka obetimi de ne nsa no akona no okrati sa ne bi ode ne more etiwa otimi de tiwa enye se oho yenka man yenyina ntiase se enya aboa bia se ye kraman ntino wo rabies o se ye te sa yare no efri empan mu na omotate yare ne de omo ye omo ewo omo ho ana omo nti se emwa ne bi se ye hwe emwa ne ya hwe ne ye no mo pie ko nante ana so okochichi emwa bi abo bi ewuda ho na abo no rabies ono so anya bi na yeso wo dia befie fi don so de be hadwe to de befie na se yare ne start se dan ho adi a no ono so de ne nsa kekọ na no no odi agrokra na se otiwa otimi de efa sa akwa no so de yare ne eden emaw nti empirebe na na ye kan se so wo aboa eye pa se obema aboa no na so due because aboa wa so due a umpiepie so baby da o de obedi o ma na ho nchire no o ta di we me no hwe eye de ne ho beto na o mpie no akofa asem bia eden abro krama de bia so kaka ho krama be mo so ma ne ge so obe pieces here o ban so be tia se won tia se waso sa ba we enti o hwe so yi dia na emma o nka se o mi otumi se me yen krama ntinu makofa krama aba so hwe na won ntimi hwe no se wabe obusuani a eni kwan se wo de no eden ebefie nti o se de o hihye ma wo mabia no so de krama ne de eden eka ho na wo ye man pepepe si bia yare no ntimi emba ofori mi da se doc so mema de bia ka ho na yensan mimi se we nka ho se o kan abo bi o ma mzokro ma no na bo na fans pa yi o kan se Prako Charles right duanyu mesi amanfo dwan bi o mo wiwi bi pa ne ade Prako ankasa nkonko ka obi ana say but yen fa Prako a ebia kraman bi o rabies aka no ebia serem ka Prako no nkoko bi no Prako ne okuno ebia ye de abom pusu doc so ni pusu so doc Prako soup pepper soup na won so de fa Prako no ne bo kra o atoto o manam so e de ka ankam so ndam so ni na so doc me da se pa nkomo be de pa nti yan hwe an infected pork
mamen kan sa aprako bia yakuna kama bi wo rabies car no sanka ya no ebekọ ana ya toton ebekọ ansa na matoa me kon because na aprako no kakra na ade ba mu no anwumre say joint no ye be bia nti no na kai pese ho and enye preko pe se de odi kan ha say rabies no 99% transmission ayen krama na de ma emoa na kanina eni ye nipa keka say onye bia no ye ne sa nti assume say krama na ka preko na ni suban sesa ono so ye hija wa obi onye preko bia nim se dia emoa na suban tie nti process na wo handle aboa no ho na wo nipa no se ko ba se twa wo skin no ekro wo ho ha esanse waka no ntosuo no preko no so onya bo se ntosuo no efina no basa ntosuo no na virus no ewo ti wa wo handle na waso ni ti na wo twa no se wo do sa na ye no wan share gloves ni ene me ka ho a na ekro wo skin ni ebie ekro da ho de a sa kwan no so to betu akota ponchin odwan but enam nan kasamu de problem bi eni esan say ye di kan ka say virus no eni mojem okay eni nam no ewo efa ne ntine no na kodu adwen no na fi adwen mo sane aba ne ntosuo no ntosuo no na problem no ewo ni enya trend ne kodu adwen mo awontra ho no aba ne ntosuo no ai sa fe de adwen na say edu sa time na 4 to 5 days or a week cry abona wenya no on survive so how yi virus ni ntosuo no sa nti no kawa ano scratch wa said o kan no se ne sa tiwa eni bi wo skin eni bi ntosuo no woni hu nyina ne na no ho nti betumi aba se contact bi fi ntosuo no be ka tina weti no nti nam sa ye so betumi ama wo nipa no wanya bi nti ese either say obeka ana obe scratch no sa kwan mi no we so no utumi efa sunya bi ye hwe enipa ana bo bia wanya rabies so bi na dem ma no na kan rabies na no ni sune ne ban ne tisen a ye kan se obi won na abo bia nya bia obehunu wudin kan kan sem bia me de pa se aya na ma asese mfa se krama wanya bi no na ite wabodam sabi o kan na mati ase bi akora bi ko na me kan akora ne ko ne ba bi na krama ndim ni ka koka no anka no maten se o krama na akora wo na mo ba bia o ye den tumi ka koka obi nti symptoms na sanity krama territorial ni say krama bia bo na japade ehu ban bebi owo no hye won so enti se wo krama media me say se wo ye krama na wo mpo wo nka na wo ye krama esanse sane abo no enti se o fear woni mesuban wo ba woni se de otie but so nyanya virus na oye yari bia onya ase waye mre waye din na afei ekọ nanim no na suban na esisa na oye hija kakra edin kan do be mre ho se oyare abo virus na konum nti e fever ene ba wontumi uye nipa wontumi hu se krama nya fever te bia obekọ akoda ba bi kakra na afei ade echi no ma na aduane a ondi esu no kra na osu wo kra opose do sipo no esesa asa ne wura ho bi esesa say ne minimum no cancer muscle no esesa spasm yeah ti ema esu no esesa nti na ese nipa kra epotisesa no ye ewa we na vocalization no asesa nti esesa na afei osro nsuo there's hydrophobia ontumi num nsuo so light kra no osro waye heja na ntosuo ne basa wonim pose wokrama nya rabies no woye wona sa hyenso di we ma ho se bibi ye kraman no ese wontumi wobetumi na to baby a wo lock na ye ya na wa lock ananso se wo report ma veterinary for Ofori, who ye technologist inti mame embisa wiyo. Why is rabies considered a serious
public health issue. That's it. Say me ma me di kan no. Say rabies no. Yeji bibia akra fruma ekunipa. Okay. Enipa no so esumbo mai nyina. Yen twen say obi bewu ni akọ ehun ayi efri rabies ho. E wo say ye di kan ebo ho ban ansa na nipa na ide abewu. So one see bibi hu by the sanctions and so say nipa bewu no ebeba. Yeyi wu no kura so free ho no ma say ukọ community bi mu a enam kraman ebeka obi keke wo kura mpa na enye rabies ba ehu ni wu no kura ti de nsem bebre ye dey eba ebi kura ti ko wie police station ebi wie wadaje ne enyoma bi e wo se nka okoye no be say that time nyina de ahwe rabies ana adifoforo bi mu so esa ha adwen no ene say si yi ewu emu edu esi ho a emu nan enkra enkra no so ye dachi enti say yeyi 20 esi ho na say emu 8 ana efri mu a sa akra ne enim de ora be dachi abra rabies ni so akwanya wo say di si ho kwan ni nyina wo ho eni kwan say eti say covid na beginning yenim de wo say ye na echi ansa na ebenya vaccine no rabies ye vaccine wo ho nimdie no so wo ho eni kwan wo say ye boye mwa ho ban nyina wo ho nso mo wo ho yenso ye wo ho enti yenim de enti a eno na koye o how kesie bia wo say ye da so ye den edwene ho wo say nka this time ye ba ye nanka ya fashe bia ye bosi say oh afi nyina mu bia anye den nya bi enso say ye ba bia na ye beka na ye say ewu ne ensem na afi monya bebre afi we say de yankopa adum obia ni ho no ma wafi na emu nkrama keka no ana ekosoro say ya mon ho daru say ya na so ka obi na nipa na nkonya ahoban bontema ene na de oyeni ni be de ebeba medase ma doc ma unse ye kan nyina no aye mo na nkrama na keka na ma ne ba ye no ntino yen center ho kakra bi ansa ne ato aso se betumi aba se enye nkrama kan nyina ena rebisum se de mudin kan meba aya empa he na nipa de problems ba se obo mo kra o se krama kan ba ntimi ba be wo no panie se de bia onya rebis ana se enkrama keka no empa he na ta ba mo ho no mo the frequency ne sen ansa ne ahwe out of that no emu ahe na ye involved with rabies. Okay, and krama akeka no rabies no ye approaching One Health veterinary services ejuma and Ghana Health Services ejuma say involving nipa into One Health approach and ayedi preventing rabies necessary no. And I'm saying aboa no ka nipa no definitely okopie wo ayaresabia enti ye ha de veterinary clinics na and hospitals na omo ba no kakra bi is not say a chire so ka wa ko hospital enti sa statistics ne de Ghana Health Service for ne betumi ama ye nipa dodo a e bi afi no ana abosume no omo ekoho ekoji hedim de na sanity krama ya wonya bi no na adwene sei bonso ne na no keka basabasa aponche wonya bi no ze no be aponche wonya bi no onu so ni suban esa ni so ha sanity na ye ba client ye nya video no client ke de be cho dwan a wonya bi ni ntwe wonya bi no oye hija just wo ye na kra hu say enya sa na etie entimpempi ne be kwa fa sample no na a show positive to rabies sanity enti se wo na mabonten na ponchi bi duachi dwane duachi a menka se bibi na esie e bia sa aboa no bosome ba ko mienu ana miensantem no kraman bi aka no baabi afei na virus na kudu sa aboa no adwimu ama nti no oda sa suban no edi nti wo ne sa na
na wape baby ejina Over here mo ya na kan obo adre. I think omo a picture bi by kwachi kraman bi a oba so no nyewe the bus is ha we between apostle mame mo amutie no between adwani of Facebook na mo hwe. I think tesuna no wo kan no kraman virus no wo pa we wo pa ohome kro between ayo over mame yen hwe kraman a da bi aboy unhwe na ni kura tun se ne ma ha no ne ma ha na pa na hwem aboy a na ni so hyehyehye adoi na adoi na ni so hye a wasanya rabies ene obe ha udin so so no aka TV no aka ye unse the natural tendency of aboy bit is adoi ohurisia no ohurisia ne a wasan anya rabies. Could it be the opposite? Say, we were not in baby junior who did and answered the omo abwa or not a son or not so need and between I saying. Okay, ye debi e kan say wa aboa biano. Se oben wa aboa ni ye a uhu ni su ne ban. The bufu kro uba fia bia aboa bi ono ma obefi kura wo mfi ne normal behavior so na akwa no aba aha obi ono so a ohuwa na opo na ohurihuri so ho saabo no o lively or active but ebedru maybe no na abo na fere wo ba kura no ompo biem akọ te baby di oba so hwe odi na wokọ eho no se uhunu se bibi ha no enye mo anyina o makotete na ekire se o manya rabies nemo no se hwehwemu koso ansa ne yetima a kire so pise aboa no waye de wanya rabies ni bi nti se wo kasa adoi obehuresi a ni normal behavior nso wo hurihuri eti wo de onim se ma aboa wo hurihuri ebetima ba se o huribiem no watete o bakra na opeso okotete baabi aboa nso ka duru ho timi training nsa kra ya de ene ochia ba we de o kona se ope baabi ona mo pe baabi esu on pese light beton so adoi no yare ne ba no so a mo ani nyina on pese light ton so pe asa o nani so wo no twa ti wo so mo kotete baabi ana duru meru so anyama bi ehun hia na wa fa bi o ma di se bookie no anase Rabies ne nani abre na ori mukaso kenkai so na ori wutimi say under normal circumstances no wabo anu hu say na krama kwa o you paper say sa nti sa na ma nyina ya ahyenso die ni bi ma hu say wabo ya no ya no awe I won say a taste abo de be di anka onya taste bi na anka o de di ba o de hwe ni mo so no dog we ka ya ke bi so no nya broken heart o suba no dead no nya broken heart e more than e ka wonu tu nya broken heart o mo sana yo ba yan share na me pese your head that side no kakra but I'm happy say at least minimum for ye movie along with you na ye hunu ba yan share the prevention ye kan nyina no ye abona nya bi waka obi nyina ebe den na ye wo kraman ya ye wo kra ye wo nantwi odwan akoko kra so akoko anakoko ni bi okay akoko ni bi na bi akoko e bed into ono ne de ne ye nti aboa na ye wo no ye ekwan be ne bitua fa so aka se ye be hwese ya aboa no wonya bi emzema doko kan kasa no kan se ana mumba aka se wo hwe ni ya won kwa abontene ade steps be ne bitua fa so they prevent is rabies Opemsuo emwa ye ne omotena no e ka yen dada sitena abrabo ho erade no abo ama yen eno mo so wonfa so nti ye ntumi ntena ye be ka se ye mfa jamwa na krama na bibisa nimde no ene ye de ma no se wo ye ona wo kofa abo a fade wo betumi ahwe no na wa budget e woni bibia nti so ye ka se budget manwa na ye se wo de be ko hospital brano o yare out ni be ko ni sunsun do na dru and then the vaccinations
say ye won kwale ye don ko hospital wo vaccines be de ma wo mu sana kraman ene okra so tie there are vaccines I de ma wo mu entinka mo aye ankasa ne nyesebise be wotu ana hoto say yes me kwanya aboa mo aye ne ti say wotu na ase me pese me wo yes also who say I fa so ma wo enti esese wo ma ne baby papa obeda ni nsu obenom na duane obe wo training aboa say mo de mo tutu kwan mo nim de aye ken o yare ade no be hospital ni nyina ene say o kan bi tumi hye obi ne kran na kran no wo dware na sra no pa ma ne skin no shiny just but I had nipa na didi ewie na se bibisa no epia e de esi ho enti ebe ma aboa no nso so efiabo efifie se okwa abonten akope eduane yes no na ha na okono ko share bia no de aba enti sa wo budget ma no a sa ne ma we na be vaccinations very very necessary ma ye mo ano ye wo yare ye bo ano 6 diseases but rabies nkwana yeyi aye kan wasam the other ones no so the vaccine dey present if me to say nipa canine distemper okay. hepatitis and so be so we protect your the vaccine ebo moim said the be ya sayare we amabo ebo abono na jana no be ko emoja nkwa na wewu eno so your vaccine enti ye vaccinate you against awe no but rabies ne die eno ye zoonotic eno na efi aboa na ode ma nipa na be ku aboa no se mimi ye vet ni ense se mi ntan wona me monso emu no fi wo so de ama wo nipa na se wo nipa no wen tutu me kan ko ayaresa bia nya bamba wo be wunti no ankura wo ma na bia onko fi no aka na wi na se nkola no so enye se kra nkola no so kra na ni emu ano edi agro ye kwa koye immunization vaccinations nkola na de mu ano eba enti na me so for kra kan ye wo yi tan na rabies ekunwa for ye nkola omudaachi enti na se ye ntumi vaccinate emu ano vaccination de hu hia pa ehu hia papa enti se wo vaccinate aboa na wo ma ne sa prevention no so ko baby na aboa bi de kano onu obi onu no oye protected enti ye bomu de we se de obi abeti na se ko ba ne se wo nipa no so unye bia se wo na mabonten a ye se fansuo ene semina wo but abonten no wo ni semina nsuo de obi oton bia no obi bia ma na wo de aguso nti se krama bi kawa yes now yemfa first na be no esanse ntosuo no munam na wakaw akeka ne ntansi ofie so we 100 a mfanze mu 20% ena bia krama no ofie no car ni wura no car ne ba na ha bebre na ti kwa abonten tesi abonten ti abonten de wonni seminar but nsuo ho ti nipa na o ton no onfa wo sanka nipa ni bia nsuo no so no hwie nguso na woro so na fetu meka kwa ya sabia na kwaji wa yaresa basa wo fie dia ene wo de seminar ka ho a na wa wo nsuo under running water wo be 15 minutes na chese wo wi a na wa kwaji wakwa yaresa bia for protection yo Mr. Fori mami bisa we how effective is the vaccination wona me fa se manya krama ba na o did 3 months ma dwene ho me fa no mra mo ho ne bi kwa me ma won panie how effective is that vaccination a lifetime for aboano and I say a yearly and sanima no de bia na me wo krama no panie na na say na eno honsam ne rabies vaccine no was say enhye say why wadwen say wo be yen krama nko adia was say enhye afi bia was say wo aboa no pani afi bia say enne na wo na afi sende was say wo repeat that vaccine no inti nye say wo pemu ana say da menya ho ana also ye say why wadwen so be keep pet kraman okra wo feedia o say kan wo hihye ho say afi bia obey vaccination me wo cat okra me wo kraman
na bia me wo dwan ani aponche a me mfa fo ni nyina nwu kam said the echo PD no there be and to sa okra ene kraman no omutitiriw so omunya bia ana omubetimi bia ma udwan no anasa aponche no udwan de ono anhye da nkonya bi se krama bi na aka no gise kraman na beka no nti so obo saa moa mienu hu ban a wabo bi owo fie bia ne wo nso no mo abo mo ho ban mama mo ho ban de you all atre mo nyina mo dagam nti krama ne okra na betum do ma ba say ko hospital mo ko say ko hospital sa ana emprebi nso ho no ma aya na officers ne nso eheda ye nhyehyeye ebodero se wo ye ba mo antam nti se wo no wo bia edu sa amre na wo so wo do hu hyem because wo be de wo aboan be si wo nkraman bia mo asa ne bia e wo bia e wo se wo de wo hu hye se adwumadi nim because o mo free office no ana aba wo nan ho pe dem de atoa nti e wo se wo no offer opportunity because se wo pe wo aboa de na sika mu kura de na ba veterinary hall no e bia wo nya sa akwanya no obi ono ma wo ne car ne bibia ba wo a wo ni sa akane ne de wo se eduru sa me se na do hu shim se wo do hu shim so officers no afi bia no omobo mo homode so ombe den ombeba me pacho me fa kakra nka ho emre bi etwembe fimienu nie Ghana ya jetum emra na mini kasa no na utu se ensam ne hyehyɛ de wona kwam but ne kanenko na ne yo no sonko sanse ya jetum say by the year 2030 Ghana ha na nka rabies no yeto ase we pani de ubeja tum say rabies na enhyeda nya how bebre mayen kopim say me some years down the line no na be a problem ama Ghana esense me ba system no ye vaccination ye kwa pro school ha himfa no ehihia the whole Ghana na ye vaccination enti obiara nim say o ka veta o say o engrofo no omo nkraman pane no ba veterinary ayasuye kese and nkrabata ne dosu ne ma ye ne bebre ne nkraman kwa ne kwa big directorate okay moi animal health big different units animal health so what I say and so ye nim say oh omo nkraman ye de ya jatum esan say eno na ye yenti na fani pan so enti but say sanhyehyɛ no yentumi ndi so sa afibia ye be ye no ye ni sa vasan no enti wo no wo kraman ni ejamwa ne de eye by force eye wa ahyɛde ne asɛde say wontumi vaccinate omo enti wo ye na obi so ye no this year kra no thema edaso 20 the whole yes act now you me community me as I say you be prem wa me wo ene mantam ayete dia na say ye na ye kire ye vet for ye kire wa aboa no so e wasede say some fascinating so wo so a wo tinchen no ka say me de me ni binti emfa me ho ye kire so bi wo kraman na eja mo ahye no say so ntumi cover fascinating is answer mantam wo na wote ho ko kan be yo oh say eno de boko no a kire ne sentia esanse se wo se wonya okra na ona neti o asem ne ba obeka no aka nkwala na nsan we pia bonti me bisa se the moment abeto kraman de hunu se enkofa problem bia ma no hwe se ye be won sapa ne rabies five diseases plus rabies 6 and so rabies nkwa na yi hu asema ye ka enti de aka no de wo pa menye but wo ya wo ya kraman ne betena se yare ne kana ebekun aboa ne nkwa other ones no ba rabies ne de efi kraman no a eba wo maame papa eba de ka hu nyina wonti no esese no de wontumi enye se de be ya mo no betena se na nipa nso ya tena se nte ya sede doc we are regional veterinarian need veterinary office maybe so regional in balance and but offer imam so mi so okay yemfa Ghana nyina hefa pa na ahwe nkraman veterinary mo sa
this public health issue pa ye concentrated na kumase anso no ɛmfa na yɛma yɛni ho sɛ betimi awɔ hanti no yɛdi wo hɔ na wo kraman ana atisa fam no na wo kraman bi no sɛ ma menhwɛ mu yɛnya sa betimi ayɛ yɛnhwɛ sa concentrated areas yo Ghana say aye issue ama nyina the whole region wo Ghana say medical kase mmre bia na atwam me ba system yi mu anye ye kra no 20 something years what system no yes it's sad we na any problem krama kauda in the in the course of medjuma day yes and they say wo clinic wo treat aboa die benya 2 bites from a part of your adwuma any problem and then you to me man ba ku em search here no cry twan ne da no so occupation hazard na say ona no wo ho o de ne ba ne ade ne nya ade aboa no nya rabies nti okay nti Ghana ne dia be problem ama yi nyina nti region bia wo ne dia Ashanti region so ye kan ho bi pa nti district ni na wo issue to me nka say first ne o baby ti so obo se Mampontin Buakwa Atwema Nwabieja hono but it's everywhere a issue because said they na ye ne tete no say ye kwa pro vaccinate region ni na every region ye ne de no enti sabio enti be problem ama ye nyina ti ye kyerɛw ye ka mo hu say eye se obenya anyemwa but ukofa wo mo a vaccinate wo vaccination kwa de rabies in front to vaccinate wo say de be omenya bambo no mo amfa ambre yen nipa no ene emoa bia aka doc me da say ofori yɛnhwɛ rabies obi nam na kraman bi aka no kraman aka no kraman bo mo ka no odwane onim ni wura na wonso no okay ma min din kan be sorry doc nipa kraman aka no ono no symptoms ben na obeshow ono so symptoms no bet say the kraman a wonya rabies ni bi beba na adwene ne nanum woni pansa na ebe ya na document mi sa ne so frokot na adwene no mu internet start with fever so far no dia me hu say saliva but say dia kraman dia na tie no ha but start fever headache na fe bebia aboane ka no kra na so feel sensation bi ase ho eye ne hene ti ade a china ade days ne konenim no so akoye on light so na fe there's that kind of TV on light na waye ontumi didi ontumi swallow said ya na aboa no so ne minimum and then on mechanism na what no ho wa isolate no ho from obia akwese ba bi din dwene no ho akwese na eduane ni di na ye ne din afi no aye hija nti wo na wo ye maame no wo se wo ba no enime bi asesa there was a case a mimi hu say nipa no o show that sign na ye ka say o put say kraman no enye obia no obeye sa but I've seen it before. And I'm say ni minimum vocals na sesano anti so oh yeah you can sound like I mean make it like say oh pu say kraman ebinu tumi da sade ne di but enye obia na utumi nti sane ma no my dan fever na fe waye mre ondidi ontumi ndi aduane Opemsuo hydrophobia na ye kae no ohun nsu a na ne ho pochechecheche ontumi kra no osuro eni sade nti sane ahyansode we nyina edadi ewo nipa no ti se de kraman no so that's doctor ofre mamra o de na me bisa oye obi a kraman bi aka no wadwane asa wo suspect say kraman dem hwese de o kwa na adane acheche ni ne ho bi die asa obetumi o rabies so sa nipa na o suspect say onya bite kraman no betumi ama no rabies no ono onya den okay
ye can be answer ana mpre ye mpese krama no kra be kaw na wako pre ho bambo nti nhihye bi wo hono ma wo se wo nipa bia se wo krama yo so ni krama yo wo se wo hyesa nsonson ne nso se krama be kawa ana times e gina nioma bebre so se di ka kan sa aboando obone nioma ho ban nti ana ye se onka obi en hono ma bokakoto krama ya onka obeka se nani ji aboa no ho na amanfo obefie kosa na onye hwe nti ye ka se aboa so odidi a aya menko ha no odidi a so amena aduane na so odi a ensan ko ye aduane na na se mfa ade enye den embo no so mfire aduane no ho krama mpesa ho ompesa mina ompesa akra nyana aduane ho opagro kra nyana aduane dabi odidi sibia wo didi na ebe ye aduane fi wani na di agora ubofu kra na wasa ode ma no atwe aha no ebozo ya sa eno wo ye pe ma aboa no bufu ana de tosu mienu se bia wawo a wo hwe ne ma enko ne ma no ho se unye ni wura oba tan de enko ne ma no ho kra ana se wada enko ma ne yamu nhye no because ne yamu hye no sori oba na adwen so defend ne ho ebia na bibi na eba no so nti se wo ni krama ya na se wo krama ya na wo hye sa nyuma yi nso a ebe man krama ka no eso so ati bebre sa aboa bi nam ne ba bia enkofa ade bi mfa nkobo no gos oma wo so wo sa aboa nam ha hu se krama ya no afa ade di nachi eni kwan se wo yesa nti se ye nka se krama ne nka ne mum se okawa edi obejipta ye di kan pa ne se obepensuo ase ewo ye Facebook no ha pepe itu obehwemu a on se krama na ka no nti oba ye na ne maame de na konsuo ho a ebu pipe ana wa bie se woni pipe a betimi afa asegu ade na wo obi hwe egu so wo samana da bi kro no okae no fa samana ne nsuo no ho horo ho saa be 15 minutes di nti a wo yesa ni nyina ne se oya ebro no anase virus na aboa ne ka wo na nka obu ko umu no wo horo dudo na ayeden agu nti emma omondo so no matinya na ntentem akwa adwen akwa abedi udem to wo horo bebregu a entem na moko hospital bi eben o enfo se wo ko kesi community chip compound ni we nyina alcohol ma na usfo nyina obia nim na sede e so yefa se krama ka obi a omo beboa ama onso nkwa SCP eni nipa kro na ye ne krama ne nkotwema nso ko so ye wadwen se wo twema nso bebra ugina ho nyina no virus no de oni manso na wo twe no ono so ye na adwuma ena ejina ba bi kro na aboa no so ka wo no ena be chieta ma yare no so betimi ada no ho adi so oka wona ya emu be check akra from edrusro no na ha nti so oka onsa okon uti ene uti de ne say wo ya wu no no aben wadwene nti o say o ye ntem na ko hospital na ho bambo no e betimi di ama wo no ya ye ne ntem ama wo nti wo ko hospital no so no ma amanfo ehu se kraman we ane ka me ebi ana e ho no ne kraman na e ho no ye bebre utimi hyesa akraman ne nso a na veterinary for nso obo oyi o maso tripe na omo so de nhihye ye da ho omo so betimi de ahwese amso se kraman a wakai o yare ni bi anaso ni bi no na ye nyina ya ye ma enipa entima ahwere ne nkwa nti kakra metima kanfa da so for doc bede kakra ka de de na obisa se wona mabontin na kraman bi ebekawa wona mabontin na kraman bia bekawa sa aboa no esese ye mfa ne se o yare ni bi ye be consider so a positive ezanzo wakawo no ko wonni bibia woko enti o ye positive ukwa ya sabia kra na ukache doctors na omo best start say omo show me that's the post exposure prophylaxis PEP as such as say post exposure wakawo wie enti no bambo na omode ema no ene prophylaxis ya can say rabies
bambo no enye antibiotics ene ye de ma eye vaccine me pa jo njina ya asmo kan no me peso besisu biem because obro mo free say waka me ni de ete se wo afu ma bo bi ati no edua bi ati no nti obe okoye yema no antibiotics so okra na timidi a etin bi ayeti na akoto antibiotics bi ebia na ye rabies bi enso wunim instead say be vaccinate no wo akoto nti hono sisumum bi mpa so there will be sign no ayare sabia no eno moma wo sa post exposure prophylaxis into wo no waka wo de menya wadwen se wo ko drugstore akoto antibiotics oh yes self treatment yes menya bi da to make a hospital no mo na hwe ama wo sa post exposure na eye vaccine no yes wo kwa doctor for no ya assess or mema tetanus because the antibiotics sense akoye wound into depending on the case no doctor ni nim how or be manage no afa but vaccine ena wo nipa no ye de ma se de be ya virus no wo nya bi into de men ko ba bia kwaya sabia na doctor for ni nurses for no mo ho no o manage wo case no e de ama na mum eye human rabies vaccine ene de ebo obi a kramaya na se jamo bi aka na wa ma yare ni bi no eye human rabies vaccine ene de bo ne ho ban ah no ye nipa de so de wo rabies vaccine for pets and cats no ye wo dia ye nipa de nso a eno ayare sabia ena wo kwa a doctor for ni nurses for no ebe hwe case no no matumi amosa aban bo no enti nya de wo krama na bi ena ye wo nipa oh I see my rabies vaccine me dase na ma mensa misa wo kroya me giri se wo na betumi aboa ma na ofori se enkrama ya nkasa dinti am pese center ho kakra no yebetumi ama no ya wone paneo a chesanka 1 year ntam ne ngoni bi within that 1 year no obi kraba foforo bi betumi aka no ama meka se bia na ano ne den no den chen aduro na sesen na ama watimi asanya bia na okay so your vaccination failures ewo ho sade ndi ho se vaccine no kra no one store ni yi vaccine ankasa tumi ese ansa na wode aboa no kra ba se wo ba abe wono vaccine akoye se duro bia woni storage kwan yesa wonfa so won keep nti vaccine ye de she fridge ya bibia temperature days that yan fan she freezer tisane man shesheni na ewo tiso keep sane mani na ya e ma vaccine no e effective at the same time no so e won expiry date ewo ho eno ntina wontumi ntina wa ma obi akeke enra fie se oba vaccinate wa boa wonni nipa no so oye veterinary so ofihin wonim no esan say edro no de ba be wo no se wonni na enye rabies vaccine no de ma wa obeka cho se wa aboa ne bi nsukra no na onwo ne bi intenu wo ho and then vaccine failure no yes from time to time no obetumi vaccinate aboa but the animal will come down with the disease into any exception say entumi siwo rabies vaccine so into na we say wa won 1 year na fe within sa year no wanye bia it means that vaccine wasn't potent enough ma aboa no protection into na wetumi aboa no tumi nya bi no into say symptoms na yakeka no say ni suni ni bibia no esesa no say wo hu saa wo de ne ba veterinary e betumi aka cho sampa say wanye bi but because there was vaccination failure but intense of course it's there but intense ya kan ya abona kawo betumi di nsha ohoro na de akone ya wo panie ene ya hospital be he obi okra okwa for insurance
ebedo minim de say o ma e say be insurance only insurance when any insurance when there's any me coffee the refi say virus no at edasoti na you know how accessible, how easily to get the treatment for rabies so quite hospital rabies, you know, for example obi yare malaria oko hospital the commonest diseases I be ye suffer anti the medication no e wo ho rabies e bia afemu ni nyina ko bia mfa bi ma hospital so almost talk almost drugs almost ento sabian rabies ya drebi. How easily is rabies treatment accessible, Dr. Buduana Ofori? Okay, I mean, cannot be so. We are mainly in the domain of Ghana Health Services. Okay. And see, meka kakra, minim ni nade, but meka kakra. Minim say, rabies and so ye one of more prioritized zoonotic diseases. Omo yare so we do ayaresa bia omundi ho agro kra enye so omudi bibia ho agro, but there are certain diseases are reportable, so nti omutu na amount 10 enti meje say ayaresa bia wo rabies, human rabies vaccine available enko ba say say e ba say bia hampo bi ni wa omu wo baby on betumi enye bi pharmacists recognized pharmacists ebi wo wa wo betumi akotobi na wode aye. In fact nka esese nye free minim se egusu ye free a me case me nye bi pen na me kotobi ma me ba no me toy na ebia ye de ba mo office me to ye famba human rabies vaccine, so emba veterinary as eba ekonipa side Ghana Health Service na handle to uko hospital na ebi available emba mentimpo se obi rabies krama kanoko hospital wenye bi was our hospital hono and so wenye bi wo baby ama doctor no amfa mbone ho ban de bia banbo available all the time. Offer the account. So my account on say seba nipa no domain dia yentimi nka bebre honum sa na ba yen side ne dia odia ne mo side emmoa no sem no ho side ne dia vaccine no ebi wo ho enye say ebi ni honum ebi wo ho ana ode yen vaccine no so compare enipa vaccine no mba wo nipa na ye de na efo esen de be wo nipa no so ho inti ade inti na ye twen say ye nwa aboa no de na efo no na mu koka obi na ye hu ni say kraman no wo bi no de akobo kakese on say enye economical e wo say ye hu ni say si ye wa aboa na ye nipa no e ho hia krampo say ye be ya adwen say enko to enipa no vaccine bebre nye den emegu ho abra sa vaccine enipa no de no ba ko betimi de awo nkraman be 30 so ho ti say awo ye mwa na e wo ye ntemu no enyina panani enyina enim say awo mu nyina pania say yare be yi ni ho di say yare ni be yi ni ho adi wo community ni mu no eswa nti ye ho hia say ye focus nyina no so be ko say ye nko wo enipa no panie no because say aboye mwa no so ho de e ho ban nti say oba veterinary side their vaccines no ebi wo honom na aka say enipa no mo wo mwa no bi no e de omo beba asemo doc yen hwe minim say mo side de mo ye more with them one again, but yen hwe how early ena also be seek treatment we no aboa ka no Sunday edru Wednesday and san on say dem ho ye me hene ne ma bi ye me de be se kamara be se no rabies so nti watena ho no ma Sunday no ekọ Monday no ko Tuesday no ko and Sunday be kwa Wednesday and okope paniawo. How early and also be seek treatment or medication, proper medication from hospital aboa na kan nintem hariso said ya kan ntem hariso aboa kawa menka se na me ko baabi na me ko ne china na de chie
wa hoho so awie no sɛ ade asa wo de da ade kye akwayare sabia esan sɛ wo kontam a wo benya banbo sɛ yare ne sate sɛ sunsuanso no dia sɛ abona afo abedu adwuma wie na fe wa start sɛ wo show sɛ temperature wontumi ndidi no saa time no banbo bia ni ho ayelate akodu adwuma wie na di nti banbo bia ni ho saa ntumi nya no ho ye ntumi nya no hwe nese saa no wa na wo saa yes 100% fatal 100% rabies yes nese nya yare keto na edidi agro sentinel say zoonotic of public health concern na ho no moma no ment na ho nti kraman ne ka wa okaye se ka wo na say there had been cases wo Kumasi ha sometimes wo kana say obi tia nipa ni tia na say ni yaw o kai ni yaw kraman e ka obi enye ba ko mienu miensa but o kana na ho nti na wotwe ba ko bosome ba ko no feliz sane na mo kan die nka mewu sama tena se bosome ba ko kra no nani ba no ho so no 2 months to 3 months 4 afi na de no eda no ho dia omu ehwere mo kra because okane nan it take a very long time and be kra na wo immune system is too strong until it's not a way cry so about immune system rabies is not about immune system omuhwe dabi eye baby okawo no na kire time agare no eda no ho adi nti so okawo na a obefra wo nerves no wontimi no wa bedu wa adwemu no etumi du be 1 month 2 3 4 nti be na modwen se hwi ni ho afede obi wan se wo ho ayehye wontumi ndidi na de didi so nyina eba ment na ho because science no start say eba nso so ne dia Bible bia ni ho enti mro ka wo no na wo hu tumi se obetumi abo wo hu ban enti ko ayaresa bia na kwaje wayaresa entem harso yebo bobai kufinku a yehwe your communities are we prepared enough to fight rabies your rule ben was say play in Pomano Mekasa Bino say at least you dedicated the month of September to talk about rabies and fight rabies. Your Ruben and young communities no say play a bino say play to fight rabies from say nearty. Okay. Say you can't rabies say and you feeding the torso no. Say you can say you na I said it. Ana mprebebre no ana bi mu hu ni say veterinary for ana say obi owo kraman ana ye ni di nkomo say sia enso de o say hye no so no say saboa no obodam a woni niwa ye ka se bi kura tika won so we de say mo asem sa enso me nyambo a ohu ofori ni yikofi ni madam na nya ye ni ye pese ye dwuma nko so mo nye mo asem enso no so na mabonten na opebi bia ka niwa ni tifie yenso ye we adwuma mu hwan na nam abonten ho wa wonni kraman no nti okawa asem no de ade abrew nti rabies ho de ruya ye boy obia sede nti emprayer na ka say ya base Opemsuo mo nso ma sede am betima ya aboa community no na mo yi sibia ebe kasa na edu akire na nipa nyina eden atibi na nipa na otie no nso no de no no so ya afa ho nti asredi a kan say ya afi bia no senke dru September dia wanya hwe kura moa o community de o de kan rabies ho asem kire unua wadamfo ana say o ma kire wo mo kwan a o mefa so a kraman entimi anya den enka wo mo ma kraman ni mekaw ansa na ekiri ayehwe kwan e befa so asi yare no ho kwan se ye nyina ye bode hu ni hu ni se mefa kwan wie so a kraman entimi nkame me yesi a okame krampo na metima abom ho ban nti ye nyina ye yesa no na rabies no so na ye pushi no ayedai every ye system ni mu no because ya sha to say 2030 die eni kwase ye ti rabies ho
asembia kora bia so obi awu afi Rabies because send him odwuma gu but adai ayare na wo ni nti betwa ayo sa say die hia na say obi a ho beto no say ye ho odi a ene mmoa no kora manfo be ye ni bebre dog be call pensions iti de kan say community no ayo obi a say de say ye bodo say ye pese ye be wo emmoa a o mo wo mo mantem no pane a obi a mfa no ho nye de enhyem so obi wo bi a ka kire no say emo ba da say nti be wo de ana ya kora ni ye feature share ni mu no onso obi ono ma o kraman be 4 ono na de no ba ni neighbor ono ne tiri ni kraman enti e ba say na ono so adwere ni say ye wo kraman nti ye se ko wo mo pane ye we fi so say aboy wo hoyi oboy nyina ye fi no ho ban so obi be fa de ho no ma kraman na eye nyina ya de hiade se ye be se afi bia de enso nyame ye ya wo ne pane ana o black wono so ya wo na ye mbusa na ye hu because ya bo no ho ban a ye wo fi ho nyina ye ho atoy uni na wo ho bi ade ne ba fi a obi ana ne te kraman be de e be ka no na akofa nsem bebria de aba nti ye nyina ya se de se wo se Rabies ho de road e de ho shim ayi mani pai go kwa bo fi o kraman because maybe kraman can get or the get coffee in the fi o kraman ka umse no ni Rabies into fan hodi na ya kan how often do you do community outreaches minim de mimi ebia bia metini ntia me hu bia che how often do you do that na prebe na mo ye bi ebi wo yenim se de manfo betimi de mo ho atoso na se mo ntimi mba mo kra na se mo de back communities ne dia they can depend on that. In fact edwuma no de Opemsuo ye noso ye noso uka veterinary staff for Ghana we are 1,000 and over anka ye hia be 12,000 to 13,000 1,000 and over de be mpa na betumi aye uko district ye noso adan uko district ni bia mienu entrama hwene sika ni mana o say a civil servant as a buying an employee so employment no ye nya no sa enti ama yesa ye na ma no sa but so wo frey a district assembly bia MMD is ningina wokọ ho a wo bisa agric officer veterinary for ye wo ho enti clinic ni okra na nipa na akoto je ne number obetumi ababe wo no ama a part of ye dwuma ye vaccinations can ho treatment and ne keka ho nyina enti to da obu wo na baby wo na district assembly na to vaccines and I said this is director of agriculture when you ska no to vaccines ne bi ama ye na ye dey yes have vaccination ya organize enti to me how often no ejina fans so sika say nye sika dia and I say obi ye adoye dia yetumi to vaccine ne bi vaccinate no na ya na me kan na me abesi so say aban asede ene na hyede say say omma yen ho akade na nka fi bia no yentumi fanye Rabies vaccination se de na ye no dada no so ntumi ma yen sa akade ne yenye esan se dwuma ye no se bio sika ujiska ya hyehye kwan ato se wo do kraman ba wo dwan a wo treat se wo ntwese sika ni na kwa aban ho enti denti na aban fanto no ho se afi bia no be ma yensa Rabies vaccines no na ye campaign to say na ye ne da no yes aban emwa wo so munya fra aban ne ma no the vaccination a part of your dwuma annually ni ye ba emma ye nya hanse say ye ni bisa aje say bi obi atobi ama district bi the amount this director bi the amount and I say na kwete individual support ba wo ba clinic ndia de ye de adwuma no wo ba say ye community ni akwakoye organize a say omuntumi support ye ntumi fa yesika nto me de akwakoye emutina ma minivan bi kura mo de be kwa adwuma no yeso but say ba say ye ya ye nhwe ye strength nkwa because yetumi twi ebi fi other districts ne eba ma yetumi ye immunization but you didn't ho
we are not getting necessary yenya ne mfa enye sa adwuma no nti na ma se yare yeti radio so afibia ye kan wasemi ti ye kire wo na wo nya hu nimde de a wo ko district assemblies na ye wo ho be bia veterinary wo obi the question be send them na me purpose of course na mabufu we mabufu ni say ni panse what role do they have over bushmeat na me say obi a chemruku ade na ba veterinary say be on paniana there be nti veterinary yes we have a rule no hwe no rabies no say mo yo mo enwom ma ode mo an akante nkusie ni oseti any concern man enti na maybe sama no yes na maybe when am so watch am required na veterinary da on say wo veterinary officers almost a second to forestry commission because moya kaina ya wild animals in the veterinarians or more zone all these are under them enti atwumuru fo ni na no they have contact or many veterinary for na ewo zoo no wildlife no ewo sankita hodie no ohoto opanya no de ewo ho anum de ntunia hoto dog wonia hoto dog yenhwe matifo nsutie. It's unfortunate that now about community outreaches are quite say munya support even from the central government, but individual support. How can my listeners between aboa as we all fight together rabies? Me aka say your district no baby na region no so me wo ho say nipa ne ba na say ofi district bi na waye na adwen say afi bia no me pesa me vaccinate mo be 200 300 a ehye wo ho ye ne betena say vaccines na baby obenya no ne me bo say so ye in terms of receipts na district officers no so omo ba ye betena say ya ye san hye ni nyina na yetumi vaccinate enti ye wo ho me wo region vet KTI regional veterinary office no wo ko KTI wo waye knechi no regional one wo waye knechi the ne waye kne opposite na obi private veterinary unu so Ghana Kumasi the most people think dabi you know ne you're very big office huge one so Adam radio and committee for from no dabi enu de nye no yeah until why knechi I want a regional laboratory wo your clinic KMA clinic veterinary clinic wo ho nti ho ne wo nipa ne ba ye ne betena se ho no bitime fa ne krama so ordinary ba that is KMA veterinary clinic wo KTL. Oh good. The other one they private. Na mo no mo no maybe so mo ho no no motimi mo ani bitu ho mo be da utunza avoid the area en kan papa mo esan ke ntumi nya sa ne mo ba ye bibi ye ni bisa wo ho by munya logistics ne area it is a complete hospital. It's an animal hospital so bana ho ne nya nso kana from this private people etumi set up sa ne mani nyina omoji emo agu ho enye se meye baby but school ye kese omo kire veterinary fui utumi kra kogya waboa ewo ho etukwan wo ba wa befa wade enti ne nyina agina se ye ni hu enema wo kwaye wasase kese eda ho tisenka ba invest ewo veterinary mu a enka sa na ma we nyina ge betumi aye obi tukon betumi abegya na boa na wakwa aba obi yare a abo bi yare na is under 3 days kra mo monitor all of that no say o na no utwesika o mo be feed ni ade nyina but new district na kra ye ni clinics a ye de ye adwuma na ye be den ya besi baby say kra de am say hospitalize moi so baby enipa kra ye district staff ni ye ni clinics enipa no ofifia no ko no akoye adwuma no aba me ye de nkomo ya ba we ye na ye be ye nhwe obo ma wotekam no wotia nkomo na ne de wo suan bibi ene pa ho a obi betumi aba mo office ho so open information with regards to rabies and other diseases I be amenti enka ho asem e ba mo
ho nsɛm a obetumi aba hɔ ɔba hɔ no ma whom to contact any yɛwɔ hɔ adwumade biara yɛyɛ no yɛfifie ba yɛba veterinary is a big directorate yɛhwɛ mmoa apɔmuden their health and their welfare ebiom no sɛ yare bi si amanone a na ɛfa mmoa ho a yɛputi ban yɛse yɛngye importation bibie ni we fi saa country ne ba Ghana because yɛmpɛ sɛ yare nti control diseases a part of yɛdwuma yɛ control diseases sɛ ɛbɛ enter Ghana sɛ deɛ meku yɛmmoa ɛnyɛ nkraman kwa poultry industry livestock industry yɛ regulate saa nneɛma ni nyinaa saa na bi so sie ha entumi nkobe public health meat inspection and nam ya mori wa abontin veterinary health meat inspectors ns inspecting meat no no mo pass say e wholesome as say nkwa abontin ma nipa ntobi ansa ne fi saa slaughterhouse ho no abedwum enti yedwuma no esun ye public health ye lab wo ba ade bia laboratory ye ni na pets wo de wa mojemu tama sperm count abuaba heat everything mutimi check mo sperm count ye ni nara big but the only thing I'm in vet and say ye won pani and you dey me say what I say nti ye sane ma na enkramane mo na ebi mutimi nya hypertension meaning so can't afford like poultry and things like that isolate one typhoid organism salmonella animal hospital some dey one would to nipa de no ana nipa no atiase ni nkraba ta no edoso ukọ airport veterinary for seaport entry points ni na say nipa come to we are the highest animal so entry points ni na because yare efi moa ho eba nipa no so wo de mo 100 wo de 100% go wo che mo 3 a emoa de yemienu esan say ye hwe moa mutuo omo na muwem omo opomu asase so de ya domesticate o makoye enkraman ya eni omo temponche ne ne keka ho nyina ya hwe omo nti yare efi mu aho eba nipa ho no edoso nti edwuma na nye de amumu ho se obi ababa ofie ana baabi no abe opane no nkwa na yeye regulate a lot of things enne no kora na obi ba yen hwe because e bia na nipa no e de ya duro ankasa a lot of things na ye regulate disease prevention control de ka ho nyina ye ni nyina sa na vetan ahye no eti na maka ne wo KTI ho government veterinary office ye wo ho enti wudu ho a ubenya yen emoa bia ye betumi e de aboawo medase ofori emoa na nyina no enso no emoa no yo moa ne o moa o emoa ben na mutimi de ma na emoa ben na mutimi mfama okay emoa ye de ma obe no bi say o to ne krama di nti mo mebo emoa ye de ma pa ne say eye aboa pomuden say ebesi pidie oba veterinary ubusa veterinary ni bia ho asem a wo de bebo wo mo ho ban a obekyerekyerew pepe ma wonya problem o say ye enwan na wo yen mponche ye nantwie kraman okra aboa bi a wo yen bia no se ne ho ban bo besi pidie ubusa veterinary ni a obekyerekyerew amonya ne yi ana efiri ho no so no se hwehwe ye nam ye ba bonten ya ansa na bi pie aba bonten no na veterinary fo asora ahomache be no nan ebi kra da inomiensa ahomache ni mu no makwa akɔhwɛ saa nam nyina hwɛ sɛ eye sɛ wo sɛ ba bonten ana sɛ ni kwa sɛ ba bonten sɛ eye a no apass sɛ nipa betimare sɛ nya ebi onu so o so ye ntwen kakra ye nhwe ni yie ansa ebi onu ma ye mfa bi nkolab ni enko hwehwɛ mu ansa na yetimi ama nipa ede are saa moa ni nyina veterinary for ede ye na oba ye port na sea port entry points no sɛ bibi be free
abwanamone anase be free ha no say akọ baby fufuro no say ye hunu say saa de kro no emfansu so aso bia anya den embe o man no o say ye hwese bibi papa ana ye benya free emwa yen mu nti ani wo honum nyina okozu so a eye forestry commission no for na so ye ni bi no honum so veterinary for e ho a mo so hwe emwa na mo wo in the world no yare a ewo mo ho a ebi betimi abesan nipa nti omo hwe prevent sa anyama ni nyina say me brother emi nua panyin so kai say ukọ bushmeat ho ensensemi say nye forestry commission veterinary for ya second year mo a omo yes adwuma ya kenye yen bebre ya pe mpunamu nka asemato so ho enso no de bia yare a problem bia anye den ensi na de ba ko ameka fa enam ehun ni se aboa ehun to chima enhyehyɛ mu no esum na nyina tia emfa ho ne sum a wosum obi atia se aboa wu a eni ko asa wore sa aboa edidam eni ko asa wo yeden ore aboa bi a obewi bi o so hu se aboa we no osipi esita so ho nti se wo kɔre aboa krama bi akɔka no a wo nim se aboa a waka ni ewu mu so betimi enya rabies a na wo kɔso ho ahwe a yes wa na opese wo yeden uwu abra rabies nso ni aduro bia ye de besa wo yare nti emwa ne de veterinary wo hono a ye boa obia emfa ho even so obi uni aboa kora na pese unya unya akonya ne ye mwa obetimi aba na ye de wa fanche chiri mu akire de so ye ne de oni kwa sa wo ye na aboa ye nyina ma ye ho bambo no SP nti mwa de veterinary wo abribia wo freya wo sabekaye the kakra can even fish ye wo veterinary for ya secondary omutu fish Miss Fishes Commission nti say angofo go into tilapia ni saa niema we nyina no omo so ba behwe ma pomodin kan wo nti